Ya ole me ende avanoa matango fie mo to file mue mo moli tuai le nganga ole Faataunuuina fa felo ia tu lo to mo malu so se sa mo lava so se panga no la langi o lo ia lala ma si sila mai tanto pol klame ma sande le sono fa mo mo ia ma to te fa pe atu ma fa ia nei ia talia fi fielo to mo malu ala ile tatou le sona so e peo nei ai ia nei foi polokalame o le sona fa moe e tatou nungo lo manuia lo to malu mo foi ia to fimali ia oi foi nisi wafe mai ai ia le malo longa ma le malangal malu mo le oti te nade o mai o le olanga tau nei so ni atu le nganga le tua mai ia mo le to fimali mo le file mo ngona ia ma fonga nei futa ia o le la tanto fa so ai ile le sona lo na valu nei o le su ina o le tala le lei ale vangali o yone e fa tau ia Yesu ia malana nga luega ia o va venga na ia faia ia ilo le lalo langi mal taimina ia ile li faola o le la feta total ia ona fa so le tanto faia nga sunga tavita ia pe foi sunga tasi ia ilo la foi sao ile tanto le sona o la feta talo no manto tu o lo soi fole langi e tau no mato fafta yatu ai so mo le ola mo le malosi fafta il te inga la fio lo mato ola ile ngata ia I mato lo mato tatununga e o lava na yo mato ngata sa mo lo mo le avanoa mai mo ma sila mai ai ile nei foi proclame masani o le sona al famo mo ia fo ia le vinga al famo no i la fio o le ola le mato te ola ai o le ola mai a toi o le malosi o le manava o me ma le tu me le e fai o me alofa la fio mo I mato le li mato talo la mato sa ni fa sol le sona ia e fala o tele la fio ma fo nei fai aonga le sona nita ya ina I manino mamlama walfa funganga tangata ia sa ia se nganga ia ta penda mo la fio ma lo fina ngalo la mato talo le fa tai temi mo le no ono lo suafa Yesu amen amen ia o le wo mai tanto le sona I le lona valu le o le sona o fa solonga o le tala lei ale evangelia yonde ia faataunuuina la le sona o le nei taia I le nei vai aso I lona amatanga faataunuu valoaga o le feagaiga tuai ia o le tatou te talanoa I le taimia e le'i aliali mai Iesu ma faailoa mai I le tino tagata I le feagaiga tuai ae na vavalo ma valo ia mai e perfecta le li faola ai Iesu lava ia o le mautinoanga sa iai lava I le amatanga e le whaia laulangi me I lao na iai whamtalanga o le Lesona mai o le tele o mena whaia Iesu ma vamenga a iai lava tangata e le tatonu matite I mea ia a o le tele fo I o mo le mau o le whengainga tuai ia I le mautinoanga e whamaoni ma e sao lele e whatau ia Iesu o le ala la tatou suesue I tai o nei ia le Faataunuuina o Valoaga e whaatau ia Iesu le ala la tatou wawai le urua I mau o tatou mtuatau loto le nei fui vai aso e whapenei lon Faataunuuina le one lima fai potol sumo le ono le ala o Faataunuuina amaya I ona watu leo le avanoi whai aonga ia mo le whaasoina o tatou le sona I lona utu o wai antau le mo le mau sili ia ione o wao ngā luenga tuina mai ia antau el tama ia ona
whaomaina o ngā luenga lava ia o te whaia. E mōli mau mai ia te au, ua awina mai au el tama. Ea, o le ala tātou wawa ia li lau sunga tawita. Ia e tātou au tūne Faataunuuina o Valoaga po mena wawalo mai. E whātatau ia Iesu, le tau nui ia Iesu, lau sunga tuina. A lea wewe mai le mau mo tala Iesu. O ia na wina me tama, e mōli mau po tama e te ia. E sei wham tala ma mai sau noa. E te tala e tātou Lesona o na watu le sunga tuina atas. Whaftai lau, sunga taita. Te loa talo ele tātou wawa eile. Moli mau tele le ia i one. Ione. Ane le baptiso. Le whamai sa le fefe lawa e moli mau lumo motu tangata, lumo tupu. Ia lumo Alo utei. Utei. Whamai whaauta tamai maa moe. Ale tuana Le te tuana avesa. te vese alea. Anga sale lau lang. Ila fwede moli mau ia. Ila apostolo. E Ioane ma. Anterea me lato. Te ru. Yo, fabe o mato moa. Ke viso. O ke viso. Ya pela la u wa yang tato le sona le. Aso le. Ole moni me fa maoni o. Valoaga. Faatau ia Iesu. Faatau ia Iesu. Mai lava ile Feagaiga Tuai. Fa sino nga ia. Iesu. Su le amali o mai Iesu o te lo fofanga le langi. Li utino lava ia. Ia lalo le tu a fio mai. Lona lawa fina ngalu e whalo ini umai tātou. Wa ole, pia ole ane fole tau sulu ono ali whamai. Wha pe lawa na alo whamai. Le tua lalulangi. O mai lo na alo pele e totas. O lona fina ngalu awane i whano se tasia. E whaatua tua e atea. Ua bato ole fifo e nao tātou. Ole a hoi ole tusila o Ioane. Ole male ia. Ki verse not to speak. Ia na e tau mai a hoi le. Ioane na e los fulu. Los tas. Mai o tusia ia mea. Ina ia taitona i oto o Iesu. O le keriso lava ia. O le alo le tua. Ina ia mau wai fo i le ola i lona suafa. E oto o e talitonu. O le whanau nonga ole tusila o Ioane. Ia tato mo ole melo lea. Talitonu. E ta ua la le. E moli mau a lon tama, o le whamai Iesu, o mau ma lo tama ea. Tasi lava i mau, na la whamai wha upuna le se fusu tasi o le ane mua. O mei saile larolangi o ia, na ia whaia po le larolangi, a le loa lava e ia lea, larolangi, whamai o maliu mai lava o ia molona nu. Ai le talia o ia e ona lava. Tangata. Ia, au te role mana o ngā ole lava. I tātou talitonu wai te lea tangata ia. Whai tau hortu spa ia ama toa le talitonu lava le. E le lo lava le. Io, me se lava whitalai mai o le tō me tātou. Whaftai. Ia, whaftai le, sunga taina leua. Tala mai a tō muanga tātou le sota. Ana se mai sau noanga ni lau sunga toina. Tas. So mai sau noanga sunga toina Faataunuuina Valoaga. Ia, ma le. Mol mausili le fam tala Iesu o mol mausili ao. Alon tama. Ya, sei mai le. Ya, kai mole. Aba mo fo maua. Ma fa le ke nese le tolu an fa ko se fulu male hipa. O le ulai Valoaga lava na. Faatau ia Iesu. Faatau ia Iesu fa mai o te Faatupuina le feitanga ia te ulua male. Ma fili. O le sili o ia onga upu ia. O le tua. O lai fainga ia tam. O i o lai whai anga ia Satan, de ngata, Hai mai o te Faatupuina le feitanga ia te ulua mai whawhine. O lau whanau fo i marana whanau, nā te tui momoina lona. O lau oe, e tui momoina lona. Muri vai, o le Valoaga lea lenga ave i le tua le. Le ulua i kaimi nganga sala i lea, le kangaka. Lea u whakaungu, o ai le whakaungu ai, a le u whangau mai kamba leo forforang. O Iesu, le ulua i mole maule Feagaiga fou le whai mai o ane mua, sai le amatanga lea. Le loko, o le atua fo i o lea. O le loko, o le aka le ka mai a kako, la hoi mole maule tu so i saia. E whanau mai mo i tātou le tama, e ilo na ua lea. Le malo, e ngō foi o ia o lea. O le sisi, yes. Le si ngā Valoaga e ka umai e a kako, le ka ua, o mengi o Valoaga. O le i whanau mai Iesu, ua lewa o ngā valo ia mai lea. E le Feagaiga Tuai.
o mai lava le whenga fo. Ala ka koe whaalongo le. Wa koe mori maua ia Yesu ia nga ia. Lea men ko kaolo kore nga whai kaolo sunga le. Pai whea a ua ia te au le mori mau sili ia io. Sili a kulanga mori mau ia io. Aisa. Langa o ia le whaasingo ia le Valoaga le whenga kuai. O ia fo i le whaasingo ia ia. Le kaungu unga o mea uma. Eo o ai whaarutanga. Eo o le koe whio mai. Whaasingo ia Yesu o ia o le mori mau sili. Anga le lei a oe maa. Anga le lei kaka uma. So es koe ngaka ka ngaka. E ho mai grava le kai o me. Le kale ka mea ka koe wha maoni lava. Le Valoaga tu spaia e whaatau iaie. Le Yesu. Ke longa le ua lau kele ka ko le songa le pui vaenga. Valoaga e wha. O le whenga tuai. Faatau Yesu pe ka ko va vai er kuspai pe voringa mai o le ka ko. E focus nga ia Yesu ia vai lai le ka pe a ka ko ku kele ai ku Lesona e kuso kenges o le ka o whenga taulanga ka ino mape ia o le ka nga fa ka mai le ma mo ia le fasia le nga sa ngo ia io a ka ko va mai ku aku ile kai minga fa ofu fa ka nga ka penga ionga la e la ulmat fasi ele kurma le kanga ole e folinga e fakam e mama ala ku le minga ole Valoaga e fakau ia Yesu mal fa kanga le ka penga le limo ka ko e a pe vola va ma sunga toina tau ole mele ku kele me ku kele va venga ai le sia se tal tono male lo le ka ngaka o Yesu le la ka fa so e o ai le va ngola sonfu le va matala mai ai le va ngola ke le yo me nga mo le mau fa ka Yesu ai le lo la va ka kam ka kon ka Yesu le la ka ko va vai le e si la le va ngola mo mau le ri fa e mo le mau ya Yesu o me yo o fa i longa ma va venga e lela e va ko ile va ngole se ka ko va vai le la fai ka wa ku al fai pue suma fitu e o lusfo e amal fai po tolu no fantau ile e ai su le la fai ka wa ku nga mai le o se lu va po e amatala mata to Lesona fai po suma fitu e lusfo e al kusi le o yo ne lima le va ngale fai longa nga luenga ma va venga o fofongia no fai le li fai po suma fitu e va pea ona tali atu leo Yesu ia te lato o lo nga lue lotama e o mai lava i Lesona o lo nga lue fo ia fai po luos fulu awa o lo alofa le tama i le atari ua faali mai fo ia te ia me umalawa e faia e ia faali mai fo e ia i ngā luenga sili i le ngā luenga ina ia o tau o fwai fai po tolu suma le ongo e kotu marvalu ea whapenei awa ia ante au le moli mauna tu ina mai ia ante au le tama ia o te whaia e moli mau mai ia ante au ua au ina mai au e le tama fai tolu suma fitu o le tama fai na wina mai au o ia lava ua mori mau ia ante au e lei whaalongo lava o tau ilona siufonga e lei vava ai atu foi lona tino mai e le tu mau foi lana fionga i tonu i ante utou wa o le na ia wina mai tau te le tali tonu i ai ea o le o whamtalanga umai e whantatau i le vāno nofo ai o le atua mai Yesu o le sawa Yesu lalulangi o le Faataunuuina le ma le Faatinoina o le ngā luenga la vea ia le kua mo le tangata o le ala ke le va venga mfailonga fai leri a ve men mamkalang ko ke le kari kongu la vai me ia fai mo fai o le kamana nga wina mai o sau e faile fenga a se mana se lu vaso a maka mai la sunga to inetas
Ole folfolanga. Fai longa mga luenga ba venga o folfolanga lenga. Fai a Yesu. Nga amaka mai le Feagaiga kuai. A kako o le Feagaiga kuai kako ke maua mai ai faailoga nga fai e le atua. Ai vai kulingo o Iakopo e longa ma isa koe alu e. Ali o le aingo longa kinga. Mai ai faailoga nga kukupu ya Iakopo. Mai ai faailoga nga kupu ya Iakopo le alunga o le aingo longa kinga i le vai le patan le alu le patana la. Nga fai e ngale mix. Faailoga. O le fesili ai sea. E muli ale atua i lana tangata na fai. Se ia o lava i ngā kupu mai le aingo le kua mwhanga mai i Israel. Le whanga mai Yesu. A kako vai fōla le whai soifua mai o Yesu le tala le lei i le kako larulangi. E le i saungu Yesu le larulangi. Ai whai mai whamtalanga na awinga e le atua lana angelu. I le tamaitai e mo i a Maria. O le a ko oe. E whanga o mai. Se o le fasili se whae longa po se wā venga le venga. Ole va venga. Ea. Ele se feu sua inga nga mai e Maria. Aolea. Ole tō mai le nga pa ia le la. Ole aka nga ka mai a kako. Le ele whakau waa le whaola kanga o kako nga saungi le. O saungia le kua mea a toa toa. Ele ongi mea. Ele ongi mea whapa ole po ongi mea whapori. Le la fa mfa mtalanga. Le fai longa le na fai ele kua i le va Maria ma Josefa. Fai mai ele fa mtalanga le tua ya Josefa. Josefa ale mai lawa. Lawa va. O langa mai. O le mai mai fea. Mai le nga pai. La le ngon menga. Fai longa po se Valoaga. O le aka ngai ka mea ka kou le kua le ka kou ka koi ma o mai. Le nga fai ka mai ngere fai au le Roma le angere ni ma fai pasufi. Luas pulu ma. Wau o ke moli ma. O le ala ko moli ma wa Yesu o fasi lan ma ko moli ma wa Yesu. Le anga o le sa moli ma o so o vai fo so le ngo ave nga ka ngelu ya Yesu. E fa ko le o mo wa Yesu a fa ma che longa ya. A fa ma Yesu nga o i lo le. O le mak. Fa ku ya koma o le nga fei wa ma Yesu a fa mai koma ya se longa ki kango e fo kwa. O le nga moli mau ye kan ai le tani. O le aka nga ka ku ka mi ka ke. Ka ku ki fa longa le kala le ya Yesu ai ka ku le ka ko. A sa ele ka usia ka sapaki. Ele ka ko. Ai sa ele ai ka me imosia. Ele ka ko fa mai o me o uma nga fa ma. Fa mai nga. Ai sa ele ka usia ka ka kula fongo le tua. Fa mai wale au ngale. E kula fongo, kula fongo. O le fa ai longa le o le lofa tu no le kua. Ma o fo me le kua mo ka ko. Le akale ka me ka ko, le fa fonga ka ko ia so le uma. Wa ma kila le fia poko, ma le fia i lo ka ngaka la ko kamawai. Ya wa ave la ko fa mua ya ila to, o le ave la ko fa mua le tua. Le fa ma son kala ngal fele songa le. O le to lua lea e tasi lava. O ngā luenga na whaali ai o le tama. O i to tonu iate. O au foi o i to tonu iate. Iate. Lea la o moli mau a Yesu. E leo sesi lenga moli mau po se perfeka po se aga. Po se aposkolo. O Yesu o moli mau. O ia lai kongo le kama. O le kama. O lai kongo iake ia. Le lai whai le ngā luenga. La vea ingo ka kongo le whawhangoa mai whawe. O ringa le ali le, vaenga le o ka kore songa pe va vai. O le o fofongia ma le kauki o mea whaere. Ma mauki ngoa ai o le akua ma le atali. E le va mau. Kasi. O le ngaru. Ngā e whai e le akari o ngaru. O lea lava e soifua ia tangata. Fo i le maki ke e ma le tatonu. I le maika winga le ka kore songa. E ka ua le me le o le Joshua ngal vai so le fai so ka ua le mele a muia le vai a tatu le fai a como e pe fai la ka ku ke va vai ka kole so ngai le i le fai ka si e me ngala
Au le si me ka ua lea mai, e li whapea whako a Mesia Iesu. E ngau whai wawenga. E le whapea whamaungia le Mesia o Iesu, awa e vea lo Iesu, o Iesu o le Mesia, longa winga o yo tupu. E le koe sui au umanga whauinga. O yo tupu e le whapea la. O le veo wawenga nga, ma me ka o Iesu o yo le. O le Mesia, le ai, o le wangai. O Iesu ai nga fio mai. O yo le Mesia. O ia o le Mesia. Au wawenga ma mea nga ke whai. E ka o mai e. O le au. Le au ngai ngā lulu e whaakasi malona. Malona tama. I se me sau ngoli, sau nanga di tawita whalau kele. Ia peo le ione lai lima, ma le tailenga hole pete sa. Ia. Ia whamarolo Iesu le. Marolo tolu suma valu tau sanga. Ia, pete fia marolo. Ia hatu Iesu tula ilunga arvelo. Ia. O la sapati, patua sapati ne whamarolo. E le lau le fia ia. Au whasaio. La whasaio. Kaio. O whaia ngā ruenga lea. Sapati. Sapati. Ia le la tau whaia Iesu e whaamamna. Sa tauna la tu tele tono i nā ele. I le mana whaola o Iesu. E ngā lulu e whaatasi Iesu kolo nā. Tama. Titi o le whaipuna e whasulono. Le whaipuna Iesu wai. E tau tele tono i amose. Ai le tele tono mai a te au. O mene tu si amose. E whaatau i ai. Ia Iesu. Ia Iesu. Le whalala i wane le sufa. E pasusu tas. Mai e te le tele tono ea. O au o te tono le tama. O te mā fo i o te tono i a te upu. O te tautala Tuai i a te o te le tautala fuana o au. A o le tama o lo o nofo o te tono i ai. Ia te au. E loha mai Iesu o au o le tama. Mai o le tama i tono i a te au. Mai o ia lava. Mai o ia lava na whaia na ngā luenga. Ia o tauta le tono mai i a te au. O au o i te tono i le tama. O le tama po i o te tonu i a te au. E le o lea, i o tō te tonu mai i a te au. Ona o ia ngā ruenga. Wawa, rata whai e sue, whai roa tu e le. Ngā ruenga ina au ina mai o ia e lonta mai whai. Ia lea lau sau whaatino o whina ngara whai nā lonta mai. Ia whaola ina, mena le wha mai le. Tu sire at me o riu tino tangata. E loko. Taile am tanga fwili. E whaola ina le lau langi uma iai. Ia te ia. Kusa e, whainga tātele i mawhauwhaunga ngā kai wha maulunga. Langa le kasi ngā waenga le kako le songa. O le mangako tangata ne e maulunga ke le kaunga. Walanga e, o le lako wawai. Sa kawang sau Iesu o ior kupu. Sau maulunga hoi le. Ai pe volinga mai wale Faataunuuina. Langa o le wala lenga. Lenga sau ile li. Ale sau wala whakawa. Ai wa whai ngai wa venga mwhailonga. Ia, aka koe su e lai whailonga wa venga mwhai Iesu. E le ngaskasi, ngā maka mai kuso o iane lua. Wha liu, whaile wainga le leivo, ile e whaimai le pula kausama. Sole, o wainga umai mō, mai le wainga. Leanga, le lei ai mun, mai le wainga. Ale ai ngā leo, so wa se ale winga. Mo. Kako wa vai fot kamalo hoi leanga lua kulunga kari. Fai Iesu alu lawa malosi lawa kari. Se yo mai kako wa vai swing ole olanga niko temo. Ele leanga kolu ma sui le olanga niko temo. Se yo mai kako ka mai sifingi hoi leanga lunga le vai eli. Sui Iesu le olanga. O mai vola le yong elima. Kako wa vai. Kolu su var kausanga. Oto iris. Mo lesi wha moe. O mea umalangi, wala wheme, o whai longa mga luenga mawawenga. O whafongia nga whaia. Ia leri, au le ave me Iesu, sole. O mea umanga e langa kupu, e lenga o au le whaia. O au, ma ua malo tama. Ai whawe lawe o mawhau le wali ia. Sa kaunga sau Iesu o nga whaia mea. O io lai mamalu o io lea. O tupu, le winga wha maolunga le... O iei foi o tatou taimi. O isi kangaka e mga hui e a mailonga mamalu e whai me le ai. O le wala e mau ai manguia ma lele ei mea. O le loko mau laro. Anu laro. Ma mea rea le masar salo. E ka whai kaupunga le i anga le sifulu fu whalu fu le whamai. Tau te mā salo se i a whea. A whai o oil ke riso. Ia tau maia.
Na tali atu Iesu ia i lātou. Na o tau watu ia te utou. Ae tau te le i tali tonu lava. Mai rola Iesu. O ngā luenga o te whaia. O ngā luenga o te whaia. O te whaia i le ingoa o lo tamā. E mori mau lea i a te. O ngā luenga i au ke whaia. O ke leo whaia i so ingoa. A lea o ke whaia i le ingoa o lo kamā. Ma a winga mai a. O le mea le kupui o le masaro salo. O le ase whiau whapikoa mo kanga ka kerisango uma. So i fua kaka kerisango uma le masaro salo. E o ma le kaiminge. Ka ko uma o tangata masaro salo. A le mea le mga o mia Iesu. A vese ia le masaro salo. Ai kalikonguia. Kalikonguia i mea ufai. E o lai oen. O lai ia. O lai kako uma. Ya, malo whaftai leo lau te lea tato Lesona. Ya, pe vaenga leo koe whapopo masunga toi. O me leo le masao salo leo se me le whakusainga i meo. Kai kafe hoi le nungo Pe awa sami. Ai ka uala. E me leo te tonu. Kusa ampo. O le al mea. To se me ve me kuspa i karko. A me ki alu sifo me alu sae. Alu sae. Leo kako mai le vaenga leo tanto Lesona. O le pule tu spaia. O i le kau whamakala mai. Ia le malosi o le upo le kua. Po tu spaia. O le malosi o le upo le kua. Fetala ia le kua. Le laka e whaia. Mo le maukele le whamaungia mai. E le tusine i Iesu. E mo le mau e whakau i ke mo mua. Ia o le mo le mau a lontama. Lua i se inga tusine o le mo le mau i ane. Whakau ia Iesu ia male tolu. O le mo le mau a wawenga pe on tatu tano. I le fala. O le mo le mau mal pulele. O tuspaia le upu feta lai le tua. Ia mai la se lua va se lua. Whalau te leina o le vaenga le o le pule le tuspaia. O le pule le tuspaia. Ione lima tolu iwa e whai kauinga whapea. Sua o tau tusi. A wawa o tau manatu. Tau te mawai le ola e whaavavau. O tusi fo ia o loo moli mau ia tia whau pe fast fulu. Ae le ma whawhai o tau ina o mai ia tia. Ia o tau mawai lea. Le ola fast fulu malkasi. O te moli mau o lea. Hau pe fast fulu matasi. O te le mana o i le vi inga mai tangata. Amene. Pai pa whasu malkou. Lua loa. Ai pe tai. Wa owi loa lava o tau. E le aiso o tau a lofa i le atua i tutonu. I a te o. Pule lea malkus pa iari. E leo whai mai e su kau kio e whai kaukus komi pe kau kio e sai eu ke fok. A le whai mai e su langa whaangau mo kanga kare karikongu. A fai ko kere karikongu, o e su e kuspaia. O e fai kau le kuspaia. Iesu e fai kau e ai kuspaia. Ala e fai mai Iesu. Le angal kuspaia ngai moli mau iai. Ia kia. A e o e su e moli mau ia kia. O le me mau ai o kou, e mau ai o kou lea. Le ola e wha. O le pule ngai kuspaia. A ka kou e su e kuspaia, moli mau mali kuspaia ia ka kou. O ngai mau ale ka kou le ola e wha vau. Inga ua kako ngā wai, sawa wali, ma kausi le apia ma pa ia le atua. O ai lai mo le mau ia Iesu, e leo se roku, e leo se perfeka, e leo se aposkolo, e leo se whaife au, e leo se pākeri atu, awai. O le tusi pa ia. O le whai mai le whamtanga tāwita salamo e se lau suiva, whai po e se lau mali, o lau a fionga lea. Solo le o vai, ma le mana malama i o wa. Pai o poe sfuma kasi, wa o teu roto lau fionga, ina ne o wa. Ne wa sala ya to. Le pule ngal kuspaia. O le ngalu benga le kuspaia. E fia i kako malama le lei. Ile au wala le fa mai Yesu kako kia. Sabale. Ia va fai va po sunga toina tala va. O le pule tuspaia ia po le mole mau e Faatau tuspaia. Malon malusiang, mon mau e Faatau Iesu. La se vala te lenga la sunga toi. Mai e whaono, whawhitu le na misi mea tas. Mai awa a whai ana o tū tari tolu ia mose.
o tu tai tonu mai ia tea a wa o tu sia au e ia me fa fit a fai to te le tai tonu ia na tu si pe fa pe fe no tu tai tonu ia o ia pe o ele pe o ta o la utuna e fa mo le pule tu spo ia a o le ma o le tasi no ti mo te to su ron su fit mai o tu spa ia o malava mai lea. Mai lea nganga o le tua ia ea. Ea mai ea o ai, ea o ai, Faataunuuina, Faapoto e fo i lea mi o tonu. Ia ato toa ona le ai o lea. O le tangata o le tua. E sauni e o ia mo maluanga le uma. Ia man maule tau le soa e vine. Lua pe te role mua suiva lua tasi o me ro e tātou fo le kupol Valoaga sili nona mausali e lei on o tōna nau iai e pei o le la mea pai mumu i le mea pungsa se ia tafe mai le ata ia rua e fo i lea le fetu wao i o tau loto mai lus furu ia mua i loa fo i le nei mea o le ise Valoaga le tala fo ina a wā e le o loto tangata na amai ai Valoaga na mua. Au tangata pa i o le atua wā. Tala ina mai. Ua Sofia mai e le nganga pa ia. Ki lea le sao e pai lea. Amen. Pa ia pa le maule ta o e tasi. Su e o tusi o tau manatu ia. Mau ai le o. Fa menga lenga su e o frasei. Manga kuaea. Poko. Ia ai le lo. O kusi le mo le mau ia Yesu. A mata mai la wale tusi o kenese. A pas. E o le tu se wharinga. Mol mau le, mol mau ia Yesu. Pe au na, o pai atu lamtanga, o tus pai atoa, po whea e tātu te angai. E tala loa ia Yesu, ma le tua, ma le ingatu. Ma le lawe inga, ma le fufuanga, ma le langang sau. E wawa i le. Whamande wala wai mai le. Waenga le o kakuleso. O le pule po le. Mal siang tu spaya mal mon mal tu spaya le pelo e vai lai le tala voi le ko si ia mo se Yesu le vai Yesu a ona si tia le tali o tangata e to sina mai tangata a la fa ka kala Yesu le kai mi le mo se le nga si tia le ngata voi le apa me o le to uma na u le ngata wo e fa sanga lo le ngata apa me to mo lo le ata no o Yesu le ko mai Yesu ko fam kala Yesu e manga o ai ngai fa maungi o kuspa ia ma Valoaga mai le feagai ko ai aka o ma me ia Yesu ma le ngaluenga le ho le vai e isi kar kongo wala ko manga ko le ko ya ngar feagai tuai le va ai le kuspa o me uma mai le feagai fo tal no mai Yesu ma le au ma le apostolo ma le au feagai e moli mau ai le feagai tuai o ngal falkanga fa ka Yesu pe wala nga o mai o saunginga e fa ka i mamo al fa ka le Yesu ma nga luenga lave na ve o mamo na te e sera le kala le fa mai o le koe au ngā whenga inga kuai wai e isi o ngā wha o le koe au ngā whenga o e sao ngā la se wha mamanga lau sunga e whawhenga e kari marisunga tawe e sao o le koe au ngā whenga tua la mena ale le whenga inga tuai le whenga inga fo tau le whenga inga tuai le te vai le la tato wawai e le tau le whenga inga tuai nga tu spa ia o malava nga tau tu spa ia o malava ia amata mai lava le kinesi o le tusile o fari o ngana o nge fa singa ka ko ia o nga fo yo sa o lo o nga whenga tuai o le moli mau Yesu le whenga tuai o mea ia moli mau Yesu mai whenga kuai ai o le fio mai o Yesu ngana le kong fa singa ka ko la kesiang ia o nga yo sa ngi o le ko nga whenga kuai la la nga whenga kuai ia wai se ta o whenga tuai ele Faataunuuina whenga fo uspai a ko uspai o malawa ai le nganga o le tu Maka le o te tonunga wanga ke le oistanga tai nga kusia ili mai
Mose. Ia vele kawela ko tula fono tora. Au kuspa ia e les kuspa ia lu afamsis. Kuspa ia me o tuspa ia umala. Mai kuso kenes. Momo se yo el faringa lu suma lu. Me kuspa. Ele ai se kuspa ia nga se vaenga e ka. Le o ia Yesu. E o ia Yesu mai. Que le sau ka kalasa. Se me kasi o tula fono. Po se au perfecta. Ola ka kala Yesu ele ngaka o kusinga Mose. Ia ma kusinga la perfecta. Ele se kusia. E vese. Ola fa mau tula fono le. Le ko mangingo le. Ono winga ole ala ko kula kuspa le ni. Ia Valoaga ole. Valoaga o Feagaiga Tuai a Yesu I vaenga taitas. Ia leo ka ko vai le ia. I Valoaga makingo a ia whakau. Foi le ia Yesu. Ia ngai kasi kai pe o le Valoaga foi le ia yoangi mai saulea. Te wala ke mai ia ile muni mai. Ia longa wing. Ole ka ko vai foi le. Is foi o Valoaga whakau. Ia Yesu ki le asing. Ngamua vavalo mai. Ele ki Yesu le. Ele asing sau le muka mo ia le masa me. Asia mai lali kasi sau Yesu ngai le vaenga o Valoaga I Feagaiga Tuai vaenga mo ia Yesu. Aga manga ia la faso sunga kai ka. Ole valo ia mai ku so ia fast food o lo pa ko. Ai mo li mau wa Yesu le yang mo fa po lu suma ko. Mai ole le olo alanga ia le va. Ai fa mai ia yang ia Isai o. Ole le olo alanga le va. Na tu o to le. La longo vinga ka mai ka ko. Ole fe au mai le ku, ole fe au mai le va. E o mai le Feagaiga fo. E o mai kai mingi ki soi fo mo volai. E o ako fo ile fa va. O longo vinga la e iai e au ngare kuspa ia le ki o afa mai Yesu al pula kuspa ia ka ko vol kuspa ia. E maua mai le ako o le fa kama. A ka ko le ola kuspa ia. Ia pa wala le mai mo ka ko o le ola masalo. Masalo salo le mai fo ia le fa talanga le al salamo e ono suma le iwa ka longa fai upu e iwa fai mai awawa aina lava au ila le mana o tele ale hoi fai mai le yoange le kolu fai mai awa le fai le fale o lo tama ma fale o ana e fao mea whakauwa o longo winga ole mea ua kupu kangaka ua manga o kele ua le iloa ai le mea pa ia ma le mea ele le pa ia le le kaukala ile kusila ia ngal kai minenga ngala ko Yesu le malu ala fa ia fa mama keki ale fa mo ma fu me o le manga o kele le se merele ia nga se so ngakula wale kele mau ia mai ia ko kafe ko ngai pe fulan mere mai ile ia mere lu fa pa suk malko mai ia lu me le anga o fa ia wala ko ua le vaiola mo le vaiola awala ko ele ko vai ele ma vai ele kalienga vai la kanga ka me ka ko ese ma ka mo fio le tua manga fa mongyanga mangwia ai o mangwia ka ko uma o ko lo fa fo mai fa mongyanga ia le pole na kuspa ia se fa sa ku le suma kai ese le mangingo kuspa ia li lo sunga David pe fua I mau ia le Feagaiga fia hafeta usanga o mavae a lea o koe o mai kai mo Yesu koe karango Yesu wa lea mai ngali ia o Yesu ma le whakau I Yesu e le whakau sisi vang mo e sa fa sorry le sonto ana o apo sunga te ina au na le tu sai wa le pe fia se lauta usanga le va le Feagaiga Tuai ma le Feagaiga alana tau uma ke fala le ona fitu tolu wa fa me o se fa tu ia cha fa pe o le fai mai o le tusi e tafe mai o vai tafe mai tu tolu ia te
o le vaiola lava lea Au ku ua e. ia au atu ua le ua Ele ngua le. ai o me ua o elia Vai vai ele le kari ingi pa. ele kariki ma Ngo ina ni fa mo yama. e pe le vaile ka so le fige ho le Na. mai so a e ingu le vaile e punga mai ko kongu le nga punga fige le nga lo le Boni. ile mo ma wa me vola le yo ande le suri to luono a wa o fai e mea e tau no waile tusi e le nga uia sona Tuna vai. o le tau sona i o le tau tana i one a o le vana tau mo tau no Numero iwa suko. mai awana i lato faatoe se bea e o i le tae au awa fo i lato nga ngau sona i vi e tusa ma le tula fono uma o le paseka e lato fo i wawa Papel nga walo ia inala ka kilo le sa ole. Kuspai. E mongi fa maungi la ale ka u me ele. Fenga tuai fa tu lunga ta me ele sa ole fi onga. Ale tu ma moni male fa maungi. O me mai nga walo ia mai. Pe walo kusfolo i se ele mai su ba. O yo lunga le nga ngoi. O le ke kara le kara. Ale sa se lu fa wa Fa su fa. Ia, fa es full fa luna ta me. Lu me o mai na valo. Yo lunga le nga le ma. Fa sa loto polonga. Fa polo to waso. Ale ka o mai o ile. Fen ko. O me nga ka o mai le ka nga ve se sile. E se ser kala le vole a ngala. Fen ko. Fen ko ila nga le o ai Yesu. O le ka kala i fu Yesu ila nga fio. O le o apostolo. Ele se me. Le nga e o voit kala ia yo. Nasi kia voi le. Mangingo al kuspai. O le o fasilira. O fela sa voit kat kongunga le. O le nga fen to. Se longa o ke nga kaileri. I lo le tatununga. O le fionga le konkusie. E la to nos fie la pai. O mga ko lo le ave esel fen ko. Tu si consuma le vol fen ko. Ia o sufi. Ia papa ia ina ila to lo mo. Ola o fionga le upumoni. Ele suia se si po. No vinga ele se se mfinga suia le po le ko. Wan se vai mai la le kala ku spaia. Spaia malava o le upumoni le ko pai. Ele suia se. Ia kaulan ka ko. Le kaunka fai ke le me or ka ku kala ngol me lo swinga. Wa esel ven ko la ngor kusfi paia. Na. Ka o le mele ka o lo su. Le mele valo ia mai i se o yo lunga le ngangoi. Yo. Al kai mira renga i kai mo Yesu. Ngala ko Yesu le mal vai ku mai le kus. Fai ka wa Yesu me. Wa ole ala wa kamo Yesu le kusi le valo ia mai o ia kon wa fa ngoi o le o yo lunga le. Ya ngangole. Vai lo fofoni. Le ki o a fesel fesalam. O lau o fionga. O le sulu moli i o wala. Male mala i o vai. Male mala malamba i o wala. So le lau pele ma la fafonga me se ka koko i kaya. Ai se moli e ka kako fie e o ia. Kako wol kuspai. E sulu ai o kako wala kako sabali. Ia ma fai ma kai kama ya kako. Se ping sale o kako. Ping sale o kako la. Kele fengu mia. Ia ku sa lu ko o ka me papel ni o la le wingo papel ni o fengu mia illa. Tatununga. Ole la ko se vai ngalo lua. O le vaenga le o va loanga le fengu tuai. A Yesu vaenga lua. Le mai e foi angisi o kusi. Ia pe ma fa tu po Yesu fola al pama ia pe o fola al pama que le asingi mo mau i Zakaria o le ana mai ele mo fa nga be sa ia il valonga le e ka ngua o le nga valo mai sa ku ni makai o le o me o ka ku kai mo le van ka ngu o le ka ku ka ngo o le van o manga na kingo al siri fa fa ina ku ia wa nga moya ko ri va ir kai mire ne nga la ko look forward ia ka ko forward kala Yesu le ku le ka ko mo ko mai kala Yesu e o alu ku ka ma apla mo ngam ku fi ma fa longo ir kala va to ia e ka
Al mamau ale ve melo uri son uri ma le fa ali masfuro ko sanga ale ke mai apela ul mako ka mau le va e o a foi lai me ia ka ko ile so ia mala se lo va so ia e fa tu sina il malanga a Yesu ma fola ile pama ma kalo pama ma langa ia Yesu o le o ka u ia Yesu me umage ai Maria la le whankaranga le mai e whaida so mai. O le ale manatu. O le ale mautu ma le mausali i le mea o e tari tonu ia. O le o whaali mai a kuspa ia kākou mea sa kupu whenanga kuai e kau ngu ia Yesu. Le o kako sua inga mai kuaka ngei mea ma ia le o kau ngu ia Yesu. O le o whikara ia Yesu ma o Yesu ange ia elea le kalkong o le mele mga mia le whiau le ma le Valoaga ia le wheneinga o le leso waka kau i ka ngaka keu siana o maonga ia le mele ka o le tali kalikong whai mai koma se ilonga o ke wa aimo o kang o kalikong le a le whesiri le mai o le a se mau ku ma se mau sari o mea kaunga kalikongu ia. Ia, den kako whakwa o mangia, kako kalikongu, kako sosu. E wanga le pula kuspai. A whai ke fia kalikongu, mai fia mauki ngoa mea ia kala ngoa mai e kuspai ia. Sua kuspai. Sua kuspai ia. Pau wale o le au wale kako ke mau wale le mangingo ma le ako koa o lau savalinga. Te a whai ke fia aru le ola e whawawa. Sa ili le kuspai. Loko mawala. Anga malu ia ma mio lo la mio le tu le mata ia lima fasuva ia to na le leo la to a mio e pe lo to tamala ia a ko ngo le leo ia de la mai i le si fasilia a fai e se tasi na te ru ia o e pe ai se a wa e tali ton wai ia Yesu o le Mesia o le ala sa ukali e bakuia ia o la ua kali e wako ia whai o le ua kali kongo Yesu loko maula long wha mawala wako anga le whai kalu kuspai le whai mai o e whai pawheka mai ua o maua ua fionga o maua ai lea ia le mea le aka ngai kau mea kako ai fia maua le manguia silisili sua le kuspai ai le kuspai moe le kuspai hala le kuspai savali le kuspai ia maua le kako fia Ano, leo ka ko vai le, lau te lenga tato Lesona, lau sunga tawita peona, whasoma to i le lewa. I le, kako mai kau le li whaola, o longa whangauma, o longa koe ko, o longa a fio kule langi, mananga koe fio mai, o mea moia, mananga, malea vea mai ia makupu, mea umanga wawala koe feta. E le ise me li valo ia mai. Valo ia long whanga mai me wham kalanga ar kusiomika. O le a whanau mai la. Tamai petele e mai wharata. O le mea tō pito whatau wa nu. E whangau mai Yesu. O le siri. Ka kaungu. Ale mon mau kusio mātai o momo. Whangau mai Yesu petele. E o a voi la ile maliu Yesu. Ia vui valu ia sei lima kolu e masangi ka ko mai o le kama o le afa popo nga o Mesia na te tau aveina o tatou tinga wa manua o ia wa momo o ia o me o mai o le anga valo mai le ala o manking o le uka ko mamla malanga le o markus pa ia e ui ka ko ke le vava ia ai ka ungo ka ko te tunuina le wala ka mama il malanga fa kupu le wa mai nga e ku Yesu ya ve mai ram kalanga ku sho salamo se lo suba wa nga ya ku langa ko sanna ile Lalo ta ola mangingo mamlam ale von ko si ki amriang Yesu malu supo e wala ki o Yesu la si ele pelo mo i am fa kaungu o Yesu a o le whanga mai wa sa unge titile ile asingi o lang malang wa ase mai le se sang nga di tabe mai o feta tu ma una e le ngai foi salam mai salamo mai le ne su lo su tolo on ave lea
e i lātou o lau pama, ma o mai e whaafitaia i a te ia. O na lātou ala langa i lea o sana, ia manuia le fio mai le suafa o le li, o le tupu o Israel, na tauta lei one. O lewa na walu ia salamu, se lau sulu walu, ia manuia le o maliu mai, i le suafa o Iova, ma tau te whaamanuia atu i ate o tau, ai le fale o Iova. Ioane sulua sulfasu lima. Ua maua e Yesu le tamai a sini, o na tia i lea whaapei o na tūsia, aua e te fefe o oe le tamo whawhine o Siona, whaauta e fio mai lo tupu, o lo o tia i le tamai a sini, ia, saure sakariana iwa whapo iwa, ia e matua fia o le tamo whawhine o Siona, i ala langa fia o le tamo whawhine o Yerusalema, whaauta o le alu atu, lo tupu ia te oe o ia o le ani tonu ma le whaaola, e anga malu o ia, e lo o te la asini, o le tamai asini fo. Ia na mele le sulu, o le ane le sulu iwa, tolu fitu, o toi whaapea fo i le tasitusi, e ai atu i la tau ia te ia, na la tau tu ia, e wha me sakari e su tolu fo pe ono, o na whai mea o se tasi, o whai meile o se tasi ia te ia, wa ea ia manua, i o lima. O na whai mai eile o ia, o meia na man. No manua ai le whale la o. Ia o inga mungu o ia whale o anga o. Ia o ngai, maunga e wha maungia i lava le mongi o le. O le, o wala anga e whenga na tua, ia leo Faataunuuina e. Whenga fōle ta ua tusilo ia. O maungi lava la kala Peter, e le sea. E le se Valoaga e whamatala fuai, da longa winga. So se Valoaga e whamakalainga, ma wawalo mai. E Faataunuuina. Le wale ka koe wawa isi Valoaga. Ia o le tuli mta i ele tatou. Tatou wawai. Valoaga e whakala fio mai. Kai ia whaisanga le Yesu mpila koa. Ia kasi le pila ka Yesu, po o skupo ka, pe mo o kupo ka kayukai. Kali maramla mai Yesu. Ioi, o au o le tupu. O le mea poile ana o whanau mai ai i le larora. O au o le tupu. Alea sa whasoanga ia Lesona. E ki e ale kamai asini. O ia ki e kamai asini. Se kupu po se kamai kiki. Se ko inga po se lo makua. O le kupu. O le kupu o Yesu. Maulalo le wala. Maulalo le wala. Wawai ale se kupua. Ia wawai ngiri me sa hit tupu le sa penga i ka kumaro sa mo si. Fia vea i ka wale mpua mkau kia. Muli e fika. Fale ngofo. Fale ngofo ia lo ia. A sa kupu le fe mai. Kira. Mkau kia sa le. Fa hau fa po. Ia ka ko ke le fa ngofo ma. Ia o Yesu fa ngofo fa po. Le lau ka ko mai wanga muli le o tanto le sot. Mai lalo nei. Ia mai lalo nei. O longa winga le la vai kau kua ia. Ia foi upu e ia neva. O longa foi upu e sulu e o tors furu le la foi kau inga. Ia ma fa mai a ka ko le songa. E ko suma lua. O na toe feta lai atu leo Yesu ia te la tou fa pea. O au nei o le malamalama lalangi munu mai a tau. E le savali o ia li pouliuri. Ai ante ia le malamalama o le ola. Ono fai mai leo leo forsei o ia te ue mon mau. O ia ante o ele fa maoni lau mau. Ua tali atu Yesu ia te la tou. O fa pe atu e ui lava i nau mon mau au ia ante au. Ai fa maoni lava lau mau. A wau o ilo le mea na ousa wai. Ma le mea u te alu iai. A wau o tau le ilo le mea na ousa wai. Ma le mea o te alu iai. Tau te whamasino whatino. O te le whamasino i se tasi. Ai a whai o te whamasino e moni lau whamasinonga. A wau te le to tasi lava. Pe tai o maa ua matamau au ina mai au. Ua tu sia la au tautu la fono e moni ma tangata e tō lua. O au nei le moni mau i anta. O lo moni mau fo i anta au tamai le tamau au ina mai au. O na la tau fai mai le i anta. Oi whelo tama. O tali atu Yesu. E loe. E o tau o au po o lo tama. A wā
ia i loa e o tou o au po i loa foi o tou lo tama o fetala ia tu Yesu i nei mea i le mea e teu ai o loa i nei a o antu i le man ai le ipua o ie se tas au wā i le i o yon po ia ke longa o le kamwhaile o Yesu e whamatala atu i tangata ne o langa o le whina ua tangata e mtamwhai e mōria le li a o le kamwhai e Yesu e whamkala o ia o le malama o le lalulangi e le ngaka o ia le malama lalulangi o ia o le ola o le lalulangi o le la e kawa makala kwa Yesu pēa whai ke wawai o ngole ngau kai ngau kangakangi e le manganga o e whaapea salako so la tutup po salako kai a le lau kamwhai Yesu e whamkala o ia la o le tama o mai ia le kama ia se masane se lu faso mai lalo nei kal kongunga fa lalo nge ia male manga o ile o la wali ku lunga lo la kumalo fafka lo so to lita wa sa o fam kalanga ile fai po suma lua le moli maula lo nge man tu ala le moli maula lo nge o maula lo Yesu fa mai Yesu fai po lua o au nei o lea malama lalo langi o au o le malama o le lalo langi matai o e lima mai Yesu ia whapeo na pula atu lo o toua malama nga whai Yesu i kangaka i pula aku i malama a o ila leo koe whasilero i mai lo Yesu o au o le malama o le aka o le lale whe au le mo kākou so le o kākou le isi kākou malama ele ai se malama ia kako leo fai mai Yesu ele ai se malama o ia o le malama o le lalang o le la muli mai akia ya fa la ingo le fai fa uma ku fai presu malu mai o le muli mai a tau ele sa vali o ia i le poliuri ai a te ia le malama o le fasili o le malama le manga Yesu so i fu mo la ka o la ka ka le kula fo kula fongo mua ka kula fongo e fa kula fongo e lima e ka kula fongo se fulu o le malama nga e al malama e alo fa ile akua e usika ile akua e anga ile akua ai ale lima e ka ule se fulu alo fa lo yo kwa e ke fa mangalo e ke soi fu ngole ro e ma nga ia fa mai ora fa ma ka yo le fikule mai fo i ma ro so fa po fiku ma ka ia fiku fai fai ka nga fa pe e tapu wai o le mareko fitu fai fiku e tapu wai fu mai la to ia tau lo la to fai mamata upu o polo inga atangata o longo winga la le fa aure mol ma ka la ko fa ma ku mai Yesu ya ka ko la nga kula fongo e ka kau o nga ola le ka nga ka mi o kongu i kusa ma le kula fongo le kua ale fam kala male e ka puwa i fua mai la ko ya kia i lo la ko fa ma ka upu ma polo inga wo si ka i ka ngaka i polo inga ka ngaka a wale ska i polo inga le tu le moli maula nga le la ko mai la lo ne o ila le la lo ne o Yesu le nga i la lo ge le wa mai le mala e sa va vale ka ngaka ola ma ka so i fua e fia muli a Yesu ia maua le ola e wha kai no sunga kai o ke lo le kalanga o vai ole na ole como fai a Yesu e fai lo tangata e le mai la lo ngelo o malo e fa le lanki ia ele ngata ile o nga kula fongo po ia le fai o kula fongo ia ka penga ka kai ile lanki e pe vola mele pe la kula fongo e fe tangata le no me sunga toina me ola ko faia polo inga tangata ma am ta putusi e ia fa ka o konga i o malole langi le mai la longi fa po lu suma ko lu mat o le yonge le valu le ka ko vai ka se va vai fa po lu suma to fa mo ke tala ia tu fo yo ia te ila to o to o la lo nei a o mai lunga o to e o le la lo langi nei ele so le la lo langi ya mangingo o Yesu ai nga sa mo ka ka va ku la longi
e vai lunga le nga me lunga sa o Yesu ka penga ngak le la mangingo ale ko kam foi Yesu vai e ai foi a inga ma me ka uma fai tanga e ka o ko o nga ka ofe o lunga le nga ma lo le la ngi e malepe ma le a si ma se fa so li lo so tuita e falitino ya ka la forse io e mana tola tonga o la lungi pe on ta o toina o kua manga ule ya hoi ta o si la to ya ai e fa ftai o so pa ta di sa fa pena ho ma fo o so le ta to ala te vile to tu mo Yesu ma mana to mo le nga pa i o ina le na sui ato to i la vale au so le ta to no fo ya to mai le te vile na la to mo le nga pa i yo le na to sui ato i la vale to ya le fa ftai le ka ho di se ho le valu le fa mai ho le ka ho mau male i ia tu la fono ma tu la fono se valu po lus fu me ala ko le kala kula la fono ma le se ma la le mau ya Yesu le ma fa linga suwi was fu o le mau ya Yesu o le nganga le volo me a fa ila ke le fa me le ai la se ma fa mo la o le fio ngale tu ka ke mo ubia amen ya ve statu te yala i la rolang i le o ma kwa fa ke le inga le le leanga ia ka ke loi le ala ia yo la me Yesu fo le ya ne su fa pe ona o une o le ala o le pomoni o le ola ia le lo tu la se si ta ma pe ale ui mai ale mai ya cha ai vi le li fa kai le ka o vanga le se me ko ho mai ta ia o fa mai o lo tanto le sol lai le fai ka ngari sa ia le tor su male iba lo fai pue dua su male iba se lo iba su ko se ku o se no mau se lo iba fa su matol mai o le mea leo feta lai mai ai le ali o whaara talata mai le nei nuu ia tau i o lātou mutu ma lātou vivi i mai ia tau i o lātou lau mutu a ua ma mau lava i lātou o lātou loto ia tau o lo lātou ma tau foi ia tau ua ao ina ia i upu wa tangata koe whaikawinga lava mai o le mea lea ua feta lai mai ai le ali ua whaalatalata mai le nei nuu ia tau i o lātou mutu ma lātou vi mai ia tau i o lātou lau mutu a ua mamau lava o lātou loto ia tau e sa mene o lo lātou ma tau fo ia tau wa o ina nuu i tangata o ia onga upu ia a o ai lai whainga iai o lai wheka lai mai lea kuanga i kangaka i le lalo langi ea whaalaka mai manguku malau nguku ngā o nguku malau nguku ai loi vai makau kia me lea sila mai i lea kuanga kako ma le mea ngā lea kupu lau ke sianga ngā o le nguku ama le lau nguku a o le loko whai mai lai kau mamau le kio kwa mai e suwe kapua i fua mai i la tau i ata o e whai mamata upu ma polo inga tangata longo winu ka ua aku i ka ngaka soifua polo inga ka ngaka ma mea ka ngaka ai ma kuale ai se ka ua le pinga ngalo le hua o le alfe au whapiko mo ka ngaka o le hua ka imingi ka ko ua ia i le hua mo ka ko loko akoa ma ngako ako le whai mai esu i alo whatu le ringi lo watua ma lou loto atoa anganga atoa manatu atoa ma losi atoa mai lore se ke alofa ko la ka kale ke ua wa timo te o e lua to fo pe la vole mau o le mai o e folinga e amio o e amio tu mana wa ile me wala ko wa ke mai e su le mate fitu ata si loto mai ele sa ku le langi la to umo e fai mai ata u le ia na o e fai el fina ngalo le ula ko ke le fai mai le li
Ka ua ka komuni fa. Se fe au la la fa wa. Se fe au la mai mo ka ko. Ele ko mga mi ele ko nya ka ko upu. Ele ko fia fa fonga le ko nya ka ko kala. Ai fia sila le ko yo ka ko. Yo ka ko lo. Le fa mai ka vika. Le ali ia e faia se loto mama moa. Ma ia fa fo wina se loto mau tonu ia ta. Amu ia e loto mama. La tau te roa tu le tua fa kai o songa ka mo mo. Tai. Mo stemi sim sem. Ka ua le o ita tu le sona. Ole mai lalo le ia tanto lo le Yesu. Nalana mali mai fa bele mau ia na toru sumulu. Awau fa pela na mai o le Tuai la lang ia mai na tali to tas ina ia le fanno seis. Faataunuuina Tuai te mau le ola fa. Mau kingonga ia. Ele mai la le fa le tu. Wa ta peda nalana una me Yesu la ve tangata. Mai Yesu le ko no suma to sole. Koko finga o mai langa no finga o fa la lui awa ele mai la nei lo ma no le mamalu le ko e uia nga ui mai se wana fa kawa o le Yesu le ta tu te to va e pe afio mai o yo tu sau lo na ma e va tu la na fa na fa tatati ile ta ya o ne ngalo ya te o ile malo le tu e lo tu la fono e ona ia inga fa linga lua super fa amuia la to fa ia polo inga tanga te la e ulu tu foi ai on foi to no ole amio le tuo lan tu la fon tu la fono le tuo mai lava il mo sfulu o fu ile lofa tu la fono le tuo le lofa ole amio vona le tuo na mi e tato ngana mai tu sala tu wa mi ma to ni o lo to ma na le tu le lo fara vai le fa to ia ta pena oi ya nga ya nei le so te mana tu na tu fa le langi ya le so na ngona fa tata ya fa moni mai le tu nei ya so ta to Lesona fa tai le tu le vado fa so le so ai a vai wo ye se se tala e le fetau I lau whafonga ma whafonga anga nei o tangata. Whamonole le tua I ana tia e whaaliali ia whaulinga la le lei o lau fio malo mata mo fi. Talo I anta le tua le sona niwa yaso. Ta pena I mātou le mālo whaale langi. Mātou le la vavai le lei lau langi le tua. O tele ia mea le lei o mātou whaafsangai o ti ngā. Pua ngā o leo lang, o mai, o me umai le tu. E te tau oi na tāpena pena I mātou, I le mālo whale langi o nau whiu. Ni o la mātou talo le whaftai la whanau mātou maua. Whamaria si o mātou tunu, o no lo suafa Yesu. Amen. Amen.